Uroe nyoe gencar that teungku. Karena uroe nyoe fenomena kan yang luar biasa, Allah bongkar kebusukan mereka teungku, Yahudi-Yahudi yang bermain selama ini. Kemarin kan sempat dibongkar kan, bahwa ada keterkaitan virus corona, COVID nyang ka lheueh geutanyoe lewati nyan adalah permainan konspirasi elit global yang dikenderai oleh apa nyang dikheun Bill Gates. Nyan baroesa ka lheueh lôn peugah, na ureuëng nyang hana teunang teungku, bék neupeugah-peugah nyan konspirasi teungku, bék neupeugah nyan peunyakét pulang pulet. Nyan uroe nyoe ka dibongkar. Dunia menyaksikan teungku. Bahkan ada salah seorang dari mereka sengaja membeberkan persoalan COVID-19 adalah konspirasi elit global yang sengaja dicetuskan oleh Bill Gates. Bill Gates ipeugét virus. Umi, nyoe neuperhatikan baik-baik apa nanti dampak ke depan, insya Allah. Maka beuna persiapan geutanyoe mi meutuah. Bukan hanya kita menyambut bulan Ramadan yang mulia, tapi yang kita khawatirkan, yang kita hadapi adalah permainan-permainan dan program-program Yahudi kita takutkan akan lagi merebah untuk Aceh. Nyoe nyang geutanyoe khawatirkan. Ka lheueh COVID, ukeue teungku, lôn khawatir secara pribadi bahwa ukeue pasti ada penyakit baru lom teungku. Insya Allah, neukalon hana patéh. Gob teutap imeu'en ata nyoe. Apalagi kan Presiden Amerika itu sempat kemarin berjabat tangan dengan Bapak Presiden kita Prabowo ya. Nyan kon sekedar mumat jaroe teungku. Harus bayeue teungku. Memberikan jaminan keamanan bagi Israel ikut dalam program, apa itu namanya, program pemerintahan dunia dicetuskan oleh Donald Trump. Semua negara ditunjuk oleh Donald Trump. Meunyoe hana ka ikot, kupabéh keuh. Mandum ikut, termasuk kita Indonesia ikut. Pak Prabowo ikut. Nyoe nyang cukup hayeue teungku. Nyoe reuloh habéh ukeue teungku. Jelas-jelas teungku. Jelas. Yang pertama, Indonesia mesti membayar 1 miliar US dollar untuk Donald Trump. Péng pane? APBN Indonesia. Meunyoe 1 miliar US dollar kalau dirupiahkan lebih kurang teungku ya, kalau saya tidak salah, 16,9 triliun mesti Indonesia bayar kepada Amerika untuk menjamin keamanan. Yahudi tajamin keamanan, udah nggak logis, Pak. Sudah kupeugah stres salah. Nyang ka hancô teungku, ka hancô ya. Bahkan kan Bapak Prabowo sempat mengeluarkan statement bahwa bagaimana nanti kalau negara kita diserang, kita tidak ada yang bantu. Wahai Bapak Presiden, Bapak Prabowo yang kami cintai, droeneuh seorang presiden, Pak, jangan lupa, Pak. Kita punya sejarah yang ditulis dengan tinta emas. Kalaupun nanti Indonesia kembali diserang oleh Amerika, yakinlah Bapak bahwa Acehlah nantinya yang menjadi penolong utama. Walau bagaimanapun banyaknya khianat yang diciptakan oleh pemerintah Indonesia kepada Aceh, tapi Bapak jangan lupa, tetap Acehlah yang menjadi pembantu teungku. Insya Allah, bèk tuwoe sejarah, bèk teunggi-nggi. Aceh teungku meutuah, walau lagèe-lagèe nyoe bansa teuh meunyoe agam peureuke-peureuke bacut, tapi seutia that bansa mulia nyoe. Bapak Prabowo yang kami hormati, apakah Bapak masih ingat? Nyoe kupeugah bahasa nyoe tu nyang trok di Jakarta. Ya, droeneuh neuteupeue hana neuteupeue, na anggok-anggok jeuet peurajeut aju nyang na. Wahai Bapak Prabowo, ingatlah, di kala pertama Indonesia memproklamirkan kemerdekaannya di tahun 1945, ketika itu naik menjabat sebagai presiden seumur hidup Bapak Soekarno. Soekarno menjabat pertama di tahun 1946, 47, 48. 3 tahun Soekarno menjabat sebagai presiden seumur hidup negara Indonesia. Dipikir oleh mereka bahwa mereka benar sudah mendapatkan kemerdekaan seutuhnya. Alhasil apa? Kembali Belanda atrek dulu. Belanda kembali ke tanah atau ke Pulau Jawa untuk menghantam Pulau Jawa di tahun 1948. Agresi kedua Belanda tu. Agresi kedua Belanda di tahun 1948. Semua penjajah, apa, pejuang-pejuang di Pulau Jawa semuanya habis. Bahkan Soekarno sendiri ketakutan di masa itu. Karena kenapa? Tidak ada lagi yang dapat membentengi beliau sebagai kepala negara yang sah. Alhasil apa? Soekarno lewat pintu belakang naik pesawat, dia menuju ke Kutaraja minta bantuan kepada rakyat Aceh di tahun 1948. Treun Soekarno keudeh u Banda Aceh, jak meurumpok deungon empat ulama Aceh, ulama besar bak watée nyan. Nyang peurtama, Abu Hasan di Krueng Kale, nyang keudua Abu Wahab di Seulimum, nyang keutiga Abu Hasbalah di Indrapuri, nyang keupeuet Abu Daud Beureueh. Meurumpok Soekarno di Hotel Aceh, Kutaraja, Banda Aceh. Untuk apa? Meminta perlindungan dan pertolongan kepada rakyat dan tentara-tentara mujahidin Islam Aceh yang dipimpin oleh Teungku Syik di Tiro. Kepada semua ulama-ulama kita, Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Hinan jiteupeue Teungku, bahwa yang memukul kedua, memukul mundur pasukan Belanda di tanah Jawa, itulah pasukan mujahidin Islam Aceh. Dan yang perlu kita garis bawahi adalah ketika Bapak Prabowo mengeluarkan statement secara publik, nanti kalau kita diserang, siapa yang menjamin kita, siapa yang menjamin keselamatan kita? Pak, itu adalah statement Bapak merendahkan prajurit-prajurit tentara-tentara nasional Indonesia. Bukankah kita punya tentara-tentara terlatih yang punya integritas? Untuk apa kita takut kepada Yahudi? Ingatlah, Pak, ingat. Bergabunglah Aceh uroe nyoe, Teungku meutuwah. Aceh masalah perjuangan gohlom selesai. Gohlom. Perjuangan Aceh gohlom selesai. Walau GAM jeuet ipeugah ka bubar, tamong dalam ranah KPA, menjadi rakyat sipil, senjata telah dimusnahkan, tetapi bukan berarti perjuangan Aceh selesai. Nyoe ingat, singoh Teungku percaya atau tidak, kalian terserah. Tapi ingat, ketika Islam nyoe runtuh singoh meutuwah, Pulau Jawa, Indonesia itu lenyap, padam, terkubur, maka bangkit lagi Islam di Asia Tenggara, maka pemicu utama itulah rakyat Aceh. Nyoe neucatet. Aceh singoh nyang bangkit, Teungku meutuwah, yang memegang panji-panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka teudong lom huköm Islam. Itanyong lé gob, Teungku, Aceh nyoe ék maté, Teungku? Yakinlah dengan hati nurani yang paling dalam, hakul yakin, Aceh tetap merdeka. Tetap. Tetap merdeka. Bék ragu droeneuh. Nyoe droeneuh ka merdeka, meulayeue pat bendera teuh nan. Tetap merdeka Aceh, insya Allah. Tanyong lé ureuëng bak lôn, Teungku, pajan merdeka Aceh? Tapi kali nyoe merdeka Aceh bukan dengan peperangan. Kon, Teungku. Eunteuk jalur ukeue nyoe, TNI Teungku yang bertugas di Aceh, TNI yang bertugas di Aceh nyan semuanya melingkup satu jaringan tanyoe. Hana lé meukheun PAI ngon GAM, hana lé meukheun nyan. Tanyoe status bendera panji Islam, menyelamatkan Islam. Kenapa? Karena Indonesia nantinya termasuk ikut campur. Yahudi, watée geutanyoe ka jeuet keu hubungan diplomasinya sudah kerjasama dengan Israel, nanti secara tidak langsung Yahudi mencaplok urusan Aceh. Oh kon, Teungku, eunteuk. Lôn nyoe nyang lôn khawatir. Yang pertama nanti mesti kita saksikan, Teungku. Dan mesti kita perhatikan bersama. Yang pertama singoh dicaplok masalah Aceh. Eunteuk neu, pertama jalur pendidikan. Jalur pendidikan. Makanya kita selalu harus periksa, Teungku, pendidikan-pendidikan kita sekarang. Ya, pelajaran apa yang sudah dimasukkan dalam kurikulum terbaru hari ini? Eunteuk neuperiksa nyan. Yang pertama jalur pendidikan, yang kedua jalur ekonomi, yang ketiga jalur kesehatan. Rot rumoh-rumoh sakét. Eunteuk neu keu bacut keu bacut gob mulai mengambil alih dan mengatur sistem inoe bak nanggroe geutanyoe, Teungku. Biarlah mereka mencaplok Indonesia, tapi hai pemerintah Aceh, jaga keistimewaan Aceh. Tanyoe mandum nyoe adalah tanggung jawab, yaitu untuk menyelamatkan Aceh dari cengkraman Yahudi alaihi laknah. Baroesa Covid, hana ureuëng patéh Covid, Teungku, hana ureuëng patéh Covid nyan. Meusidroe hana soe patéh. Ketika lam masyarakat geukheun lé keuchik, nyoe tanyoe wajéb suntik vaksin mandum, geukheun lé ureuëng inong, ikèe hana that jan ku. Ya, suntik-suntik maté ikèe, keu teupeu nyan racun nyan, peunyakét nyan. Han kutheun kèe, han kutheun. Geupreh lé Pak Geuchik, hana soe suntik keu tangieng. Ideugon di Jakarta tu. Jakarta ideugon kepala-kepala provinsi semuanya ditekan. Oleh daerah, oleh gubernur ideugon wali kota dan bupati. Bupati ideugon kecamatan. Kecamatan deugon lam gampông. Lam gampông ideugon kepala dusun. Gila jun, kepala dusun hana soe gila lé. Peugöt pengumuman, peugöt pengumuman. Pengumuman, nyoe bagi droeneuh nyang hana neutém suntik vaksin, berarti BLT droeneuh isampôh. Teungoh malam ijak rumoh keuchik, keuchik, tuléh, tuléh. Maka ukeue nyoe watée ijalankan program mudah bagi mereka. Peue saja program Yahudi eunteuk watée dicetuskan, watée han tatém, han ikèe barang kabar. Tapi BLT han ibi lé, ka kutém ju. Nyoe nyang bahaya nyoe. Gob carông, carông gob. Ureuëng syiek bak meutuwah yang berbahagia, kalian tahu fenomena apa hari ini yang tengah viral? Itu ada Jeffrey Epstein. Nyan uroe nyoe nyang teungoh viral, Teungku. Ada apa di balik ini? Dia membuat satu pulau setan, Ibu. Nyoe kon lé bak pura-pura, tanyoe uroe nyoe ka menghadapi akan ikutubit dajeu akan geutron Nabi Allah Isa alaihissalam. Hana treb lé, mi meutuah, oh. Nyoe uroe nyoe ipeugét pulau setan idéh luwa nanggroe. Yang terlibat di dalamnya adalah pejabat-pejabat tinggi negara secara global. Tinggal hanya saja di sinan ada terletak tanda tanya besar, apakah oknum pejabat Indonesia juga ada yang terlibat? Nauzubillah, nanti tahu, Teungku. Hinan ipeusapat kepala-kepala negara, bahkan, Teungku, yang paling menghebohkan publik, di dalamnya ikut terjerumus Bill Clinton dan George Bush, mantan presiden Amerika. Dan yang lebih mencengangkan, Donald Trump pun ikut di dalam. Teungku meutuah, umi yang berbahagia, ada praktek apa di Pulau Setan? Lôn peugah bacut mantong mi baju that. Han teujeuet deungoe, Teungku, han teujeuet deungoe meunyoe habéh kupeugah. I dalam, ubena elit-elit global, pejabat-pejabat negara seluruh dunia nyan diundang khusus keunan, Teungku, diundang khusus untuk apa? Menikmati tubuh-tubuh aneuk dara 12 thon. Na mubajeueng, Teungku, kutanyong bak droeneuh, nyoe keubuet Yahudi, kafé, Teungku, ka jak mita aneuk miet di bawah umur. Watée gadôh-gadôh aneuk miet awai, tapeugah tanyoe icok ginjal, iplah icok jantong, ka keudeh iba, Teungku. Aneuk miet 12 thon, 13 thon, 14 thon, peue tipe aneuk manyak ubé ôt, Teungku, kupeugah bak droeneuh. Iba keunan untuk melampiaskan hasrat seksual mereka, jisetubuhi aneuk miet di bawah umur, Teungku. Nauzubillah. Tadeungoe meudarah até teuh. Dum bajeueng-bajeueng manusia han lagée nyan, Teungku, buet, tetapi neueu buet Iblih. Awaknyan nyang pelaku hari ini sedang dibongkar besar-besaran. Inilah fenomena global uroe nyoe yang terjadi. Bahkan le disetubuhi aneuk miet cék nyan, Teungku. Allahu Akbar, kiban keadaan, Teungku. Dipaksa keu likot disetubuhi ateueh-ateueh, Teungku. Ka beureh dikoh-koh anggota badan, itagun, ipajoh, Teungku. Iblis alaihi laknah nyang keunyoe teuk aneuk buah-aneuk buah dajeu teungoh ipreh, Teungku. Hana treb lé nyoe. Nyoe fenomena yang luar biasa. Lôn yo, watée lôn peugah lagée nyoe, yo takot imbasnya ke Aceh. Jinoe Donald Trump po trai irilik, Teungku. Dia melirik sesuatu hasil bumi dan kekayaan alam di satu daerah, itu semuanya akan dirampas. Meunyoe kon teuk neueu. Maka lôn peugah kepada pasukan Aceh, droeneuh saba lé siat. Jiwa-jiwa prang, kon hana prang lé Aceh, na. Tapi sang ukeue lôn kalon kon lé prang ngon Indonesia, tapi kita akan gabung, Teungku, menjadi satu barisan prang kafé ukeue nyoe. Siap-siaplah hai peujuang Aceh. Enteuk watée terjadi kemegahan idong satu, itu kebenaran Islam, bukan nama Indonesia yang bangkit, inan baru bangkit nama Aceh. Tamong bak fase keupeuet, seluruh akan mengalami hal yang sama. Teudong hukum Allah secara kafah. Subhanallah. Teudong. Badi teuntara-teuntara nyoe singoh awak nyoe nyang mantong tinggai, ibeudôh keujayaan diwoe daulat Aceh, awaknyan keureuja keunoe i Aceh singoh mandum. Mandum, hana lé kheun TNI singoh. Nyan TNA, Teuntara Nanggroe Aceh nyan han gadôh, Teungku. Tapi singoh watée ka geupeulham lé Allah Indonesia, nanggroe nyang idong pusat peradaban Islam se-Asia Tenggara, nama Aceh nyang akan bangkit, Teungku. Ibangkit lom nama Aceh meutuah nyoe. Yo lom. Hai kajak lam pageue lagée dilée. Keunoe geuh ranggong. Teumasok Donald Trump nyan. Nyoe nyang peureulée geutanyoe simak bacut-bacut, Teungku. Gob teutap icapluk, icapluk. Neukalon baroesa Venezuela. Ha? Presiden Venezuela kok bisa diculik? Lagée nyan mantong jeuet iculik, Teungku, oleh Donald Trump. Kenapa? Bukankah di Venezuela, Teungku, ada hasil bumi yang melimpah? Bukankah pengawal Presiden Venezuela, Teungku, cukup krak-krak teuntara dumi pasang? Kok bisa Amerika itamong? Ingat, geutanyoe Islam pernah dikecohkan oleh Yahudi, oleh tentara-tentara Amerika. Bagaimana mereka menciptakan konflik internal di tengah-tengah masyarakat Irak di pimpinan Saddam Hussein. Allahummaghfir lahu. Ipike lé Amerika, Teungku, ipike lé Amerika, nyoe meunyoe tabiarkan, Irak bisa menghantam, karena satu-satunya negara yang membuat ketar-ketir Amerika, termasuk Irak watée dipimpin oleh Saddam Hussein. Makanya bagaimanapun mereka upayakan Saddam Hussein harus ditumbangkan. Mereka ciptakan Konflik-konflik internal, ureuëng-ureuëng Irak nyoe Teungku direkrut saboh-saboh. Untuk apa? Diyue poh secara paksa Saddam Hussein, hukum gantung Teungku. Apa yang dirasakan oleh masyarakat Irak sepeninggal Saddam Hussein, semuanya berbayar, diatur lé Amerika mantong, baru menyesal gob. Óh lheueh nyan hana puléh inan Teungku, ikalon lé Amerika, nyoe soe nyang menjadi penantang nyoe? Soe nyang menjadi penghalang bagi kita? Watée ikalon lé awaknyan keunong Libya. Watée keunong Libya, masa nyan wali geutanyoe paduka yang mulia, Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Allahummaghfir lahu, nyan mantong di Libya. Watée nyan pasukan-pasukan Aceh mantong latihan di Libya, ikalon lé Amerika, nyoe ka kon. Neupatéh mi, negara manapun ateueh nama ka na hubungan diplomasi dengan Aceh, Amerika tetap takut. Kenapa? Di negara Uni Eropa, mandum gob asai meuceukeut nama Aceh, gob han jijeuet barangkaho Teungku. Ingatlah bagaimana sejarah perjuangan Aceh. Aceh kôb le ibantu negara-negara maju uroe nyoe, termasuk Malaysia, Brunei, Turki, Aceh nyang bantu Teungku. Maka iteupeue bahwa nyoe Aceh na di Libya. Yo, Amerika bak watée nyan dipeugét lom konflik internal, Muammar Gaddafi ditumbangkan. Nauzubillah. Apa yang dirasakan sepeninggal Muammar Gaddafi, tinggal rakyat Libya semua berbayar. Mantong Muammar Gaddafi, listrik pre, sikula pre, kesehatan, jak rumoh sakét pre, dumpeue pre Teungku, dek na minyeuk di Libya. Nyoe ineuk rampas lé Amerika. Lôn khawatir, kon peureulée keuneuk peurunoe droe masalah politik, tapi lôn khawatir takot-takot enteuk jih cemplung kepada Indonesia. Indonesia dek na, na kekayaan, meunyoe na di Papua, di Sulawesi, pat di Kalimantan meunyoe na beuet ôk sapat. Paling rayeuk potensi hasil bumi kalau di Indonesia, Aceh. Pasti geulanteue nyan keunoe keu singoh, pasti. Nyoe persiapan beuna bak geutanyoe, hai hadirin yang berbahagia. Jangan biarkan, bék neubiarkan Teungku. Nyoe sidroe dua awaknyan ka na i dalam watée kukalon. Makanya sering geutanyoe himbau, tanyoe nyang na di Aceh nyoe mi meutuwah, beusiap siaga, bék lalée. Tapike nyoe teungoh meunoe, ukeue hana teupeue lom rancangan gob. Neukalon mi, nyang ka dikuasai lé Yahudi jinoe mi beuh, Arab Saudi. Makanya Arab Saudi diam seribu bahasa ketika saudara kita dibantai di jalur Gaza, di Palestina. Kenapa mereka negara-negara Islam semuanya diam? Ternyata semuanya mereka itu sudah bersekutu dengan Yahudi. Awaknyan ka ipeumodal lé Yahudi. Nyoe kali nyoe traweh-traweh di Masjidil Haram ka jipeto lé Yahudi. Traweh di Makkah uroe nyoe Teungku hanjeuet leubeh daripada 10 rakaat. Nyan aturan Yahudi. Akankah peraturan tersebut menuai kepada Aceh? Nyoe tinggai neupike. Ya, ya, Aceh awaknyoe seunang that, nyoe 10, ikheun nyoe, alhamdulillah, ka kureueng traweh. Nyoe peureté geulanteue-geulanteue nyoe, dak meujeut awaknyoe sibek seumayang. Awaknyoe peureulée peue, malam puasa, meujeut dah, peuduek tusot-tusot jinoe keudroe teuh. Takhém-khém keudroe, tapéh ék-ék cit boh kue geuh inan sagai. Peue piasan? Bacut keu bacut, bacut keu bacut, nyoe mandum akan merembes. Neukalon 'et Arab Saudi jeuet jiatô lé gob. Maka han salah apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe singoh bacut keu bacut program gob akan jalan. Arab Saudi, Jazirah Arab ini nantinya akan kembali kepada masa-masa jahiliyah. Orang akan tidak cenderung kepada Islam, tapi cenderung kepada pergaulan-pergaulan yang bebas sifatnya. Takalon di Aceh. Maka jih ben eu-eu teuh lôn sabe-sabe kupeugah. Bala laju-laju akan geukirém lé Allah. Barosa ban lé geukirém ie lé Allah. Han sadar. Nyoe hana peue eu-eu teuh lôn, ie nyoe ka geupinah lé Allah. Ka geupinah. Meunyoe pun na ujeuen bak geutanyoe di Aceh, ujeuen geusiram sagai keu tanaman, tumbuhan, lheueh nyan keupada binatang-binatang, cangguek-cangguek nyan, daruet, lamblang. Nyang keu nyan ka ie teungku, kon geutanyoe. Oh, watée tapeugah lagée nyan, na weueh droeneuh meutuah, seolah-olah hana lé pandangan rahmat Allah keupada tanyoe rakyat, khususnya di Aceh. Lagée-lagée hana treun rahmat nyoe meutuah. Nyoe na preh teuh. Hana lé ujeuen. Ie hana lé. Pakon? Kareuna barokon teuh geubri ie lé Allah, lé watée musém banjir nyan ka, oh, teungoh malam rhot ie ujeuen ateueh seng. Tanyoe lam rumoh takheun, "Kalom, kalom." Keu nyan apa ta? Kalom. Lagée-lagée han teurimong. Ureuëng han geubri lé. Geucok ie nyoe lé Allah, geupinah keudeh u Arab. Pakon geupinah u Arab? Hai tanyoe Serambi Mekah. Itu galak tapeugah Serambi Mekah, Serambi Mekah, walaupun ya tho dalam ka lagée dajeue tujoh. Serambi Mekah, Serambi Mekah. Serambi nyang pat, Mekah keudeh. Serambi ka lheueh banjir, geucok ie geupinah u Mekah. Di Mekah, bagaimana suhu mereka? Panas teungku, geucok seu-uem geupeuduek keunoe. Deuk. Nyoe naleueng-naleueng nyoe hawa taneu'eu beuwarna ijo teungku hana barang. Lagée keunong somprot, tanoh-tanoh cerah hana lé ié teungku. Khueng. Maka meunyoe na raseuki uroe nyoe teungku, meunyoe na raseuki neukueh mon bo sapo-sapo i rumoh aju. 20 meter teuteupeu. Insya Allah akan kita hadapi masa kekeringan, tho khueng secara massal. Tanoh-tanoh blang. Ilôn nyang khawatir teungku takot keunong lam Ramadan, kiban tapuasa. Beukah seu-uem. Allahu Akbar. Nyoe keuh bala beuturot-turot geubri lé Allah. Karena bansa ka ulok-ulok that. Bansa ka ulok-ulok that. Program gob jalan, program droe teuh maken plueng-plueng ureuëng. Lagée neupeugah lé Abui Mumsyik bunoe. Cocok, itu satu pikiran dengan saya. Pakon bak teumpat beuet ka mulai kosong ureuëng. Pakon majelis-majelis ilmu, majelis taklim, tempat-tempat untuk menimba ilmu pengetahuan agama, ureuëng ka mulai gadôh. Sementara program-program gob teungku kub that jai ureuëng. Gob tamong ju program saboh-saboh tu. Iteupeue tanyoe memang hana galak teuh lé kepada agama ni. Itamong ju ata gob. Contoh yang paling besar uroe nyoe itamong keunoe u Aceh. Hana soe tham lé, hana soe tham lé. Peue teungku? Koperasi Merah Putih haram jadah nyan soe peutamong u Aceh. Ci pike that. Nyan teutam ceukat bab nyan teungku, peureuté-peureuté awak croh-croh bada kok icah keu kée. Nyan bak rencana nak cok péng koperasi nyan. Nyan aneuk miet muda baru-baru kawin nyan mantong luntang-lantung nyoe sewa rumoh di cok péng. Karena rancangan. Jadi watée deungoe dakwah nyoe cukup icah. Hana iteupeue bagaimana imbasnya tajalankan koperasi nyang singoh di Aceh teungku. Ubé raya dahsyat nyan. Dan nyang droeneuh nyang deungoe-deungoe pidato malam nyoe neusimé keusadaran lah. Droeneuh nyang jeuet keu perangkat-perangkat desa bék neuduek sagai neunonton. Nyoe peukateun nyoe bék gadôh peuteungku droe ho teungku ka di Aceh. Droeneuh nyang ka ihôi teungku, nyang ka icom jaroe nyang meunoe-meunoe hai beudôh. Neutam siat, neutam siat, neujak sipak, neujak liak asée keudeh nyan koperasi Merah Putih nyan. Oh han cit neuparoh teungku hana meudaleh. Neunonton laju. Droeneuh nyang punya keterkaitan ateueh jibangun teumpat koperasi Merah Putih. Jalan singoh, soe-soe nyang setuju. Roh droeneuh umpamanya perangkat gampông, neupreh sigohlom maté, teuh neutoh ék kée yakin, kon ék iteubiet, mirah putéh teubiet. Kumah ma neuh. Ka hék kupeugah, ka hék kupeugah. Meunyoe ka hék kupeugah hana soe deungoe, "Jadi, Teungku, apa, langkah apa yang mesti kami ambil?" Peue langkah apa ka treun dari perangkat meunyoe nyan hai ka tham? Bah meunan keudeh lam gampông bék na perangkat, pulang ke Indonesia ai keudeh mandum ai peugét ma-ma ai jih inoe Aceh. Hana soe tham lé, hana soe peureumeun lé. Bulak-balek ulama Aceh geusampaikan bak lôn, lam moto geusampaikan, geuklik. Hai aneuk meutuwah, tapeugah ju meutuwah, tapeugah ju, bubrat tapeugah ju, koperasi nyan bék na u Aceh. Dit na ulama paduli tu. Bukan lagi masanya ulama geujak ék panggong geujak peugah teungku. Nyan pat na ureuëng teungku, na ureuëng. Dan geutanyoe-geutanyoe nyoe, béklah tajadikan agama nyoe untuk mita raseuki, béklah tajadikan agama nyoe untuk asoe pruet. Neupike bagaimana perkembangan Islam ka uroe nyoe di Aceh. Bahkan hana soe beudôh untuk menangani perihal lagée nyoe teungku. Peue mangat bajeueng teuh mandum nyoe, naudzubillah. Ipeugah lé awak nyan teungku, nyan koperasi Merah Putih nyan teungku kan, jih kan secara syariah. Bék ka peugah ma-ma ka ikot deungoe kée. That le geu ka dumpeue ka syariah, asai ka han lagot boh syariah, asai han lagot boh syariah. Boh neupike syariah nyan drama teuh. Kon mudah-mudah teungku. Geulaknat lé Allah singoh barô neuteupeue nyan. Neukalon bagaimana besar dosa pajoh riba teungku, neukalon. Beuet na, seumayang na, riba gobnyan imum jak liak saja. Hana ulée teuka, malée lah, tanyoe-tanyoe nyang tabiarkan nyan teujadi, beumalée nyang tasuon nyoe hai neusut keudeh nyoe, nyoe hai lén tanggong jaweueb. Malée. Setidaknya kalian bersuara, pinah keudeh, uroe nyoe peugét nyan keupada Gedong Merah Putih. Singoh keupeue nyan? Hana teupeue nyoe. Peue geudong nyan kèe meurok yakin ku singoh geudong nyan teungku jeuet keu kantô Babinsa. Uroe nyoe dipeugét kantô Babinsa karu teungku ka. Nyai peugét ju nyai ilèe singoh gadôh ku berarti nyan jeuet keu kantô Babinsa singoh mandum. Peue dan peugah ma teuh, ih nonton. Peugét ju kantô. Saboh-saboh nyoe akan dipeugét hak milék gob. Tanoh Blang Padang ka irampah lom uroe nyoe hana keujelasan. Hana lé pike masalah nyan.